huvitav , kus portaalis üle kantakse . ETV-s . Youtube üles , arvas teha . kas see välja ütleb äkki ? silt ei pandagi välja . kell on viis , alustame vormelit viis tahtlaks .
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
ole kapsas. See F6, et ma sain kõik ja kolm käik, vahe käik, eks ole, kõik nagu, kas tõele, siis kui muidu ma oleks vähem vigurid.